Nyob zoo ib tsoom phooj ywg npoj yaig nyiam qaib sib ncaws sib tog. Hnub no zoo siab kuv coj caw nej peb los mus sib caum tham txog ntawm qaib seb ho yuav tham mus rau sab twg mus rau seem twg thiab ho yuav tham li cas. Muaj ib ob tug nyuag phooj ywg lawv kuj tuaj tham tham pem ua si tab sis lawv kuj questions kuv ces kuv kuj xav tias cia kuv muab ua ib clip video me me li no tso rau sawv daws saib thiab rau sawv daws mloog sawv daws pom sawv daws paub na. Txawm hais tias kuv tham tau zoo li cas los yog kev pom ntawm kuv sab kuv seem qhov kuv paub xwb na, ho nej qhov thiab nej paub mas txawv tab sis nyias tham li nyias qhov xwb na. Cov phooj cov ywg kuj nrog kuv tham pem ua si lawv kuj hais tias yog thaum yus mus pom ob tug qaib ej thiab ej sib ncaws lawm es tus tod los haib tus ntawd los heev tus nrad los keej tus ntawd los ntaus ncaj ntaus mab ntaus tus twg los ib txwm yog qaib ej qaib keej qaib haib qaib heev lawm xwb es tsov thiab tsov sib dua lawm yus yuav ua li cas yus thiaj paub hais tias tus twg yog tus heev tus twg yog tus haib tus twg yog tus yeej no na. Ces hnub no kuv yuav tuaj teb los yog tuaj tham me me muab tso tseg rau saum huab cua no hais tias yog yuav ua li cas yus thiaj paub no na. Feem ntau cov yug qaib ntev yug qaib coob uas muaj experience thiab yug qaib los ntev lawm yeej paub. Ho ib co nyuam qhuav yug los kuj tsis paub, ho muaj ib co yug ntev ntev lawm los kuj tsis paub thiab vim tias kev xam kej ntawm neeg tus kheej no mas nyias paub nyias yom. Ces tej tug ras tsis txog paub tsis txhij ces mus tsis txog qhov ntawd thiaj tsis paub tias yuav saib qhov twg thiaj paub tias tus twg yog tus yeej no na. Heev thiab heev, keej thiab keej, haib thiab haib, nrawm thiab nrawm, ncaj thiab ncaj, ntaus tus twg los yeej yog ej ib yam xwb, ntaus ces yeej kawg tuag xwb. Tab sis muaj ib tug qaib no ces muaj ib tug tsum yeej ib tug tsum swb xwb no. Yog li ntawd thaum zoo li no lawm koj yuav saib qhov twg? Thawj thawj dej nej tsis cas pes yuav saib li, nej saib nkawd sib chua thiab nkawd sib rho siav xwb. Tab sis thawj dej ntawd nej saib xwb nej paub hais tias tus twg yog tus uas yeej lawm. Qhov no nej yuav saib qhov twg no na? Rau qhov ntaus mob tib yam, ntaus ncaj tib yam, ntaus huaj cheej tib yam, ntaus phom sij tib yam, tab sis nej saib ntawm tus twg, ib, li las keej, ob, xab ntxwv los yog tias kev xwv nws txawj dua, nws paub dua, zoo nkaus tus nav muag nws ntse dua, nws smart dua, nws muaj tswv yim dua, tus ntawd yog tus yeej xwb. Qaib los tib yam nkaus, tus twg muaj lub xwv keej dua, muaj li las tshaj, tus ntawd yog tus yeej xwb xwb na. Nws paub keb nws tus kheej thaum kawg ntawd ces kom dim nws txoj kev tuag na, ces tus no tsum ua tus yeej xwb. Tseem yuav ntaus ncaj npaum li cas tod tuaj los nws muaj lub ntawd no na, ces thiaj muaj cov qaib ej thiab ej no thiaj tias tshaj qaib heev tseem muaj tus qaib txuj lawm no na, ces yog tus ntawd ntag lauj. Yog li ntawd hnub no muab tham me me li no xwb cov phooj cov ywg, vam thiab cia siab tias nej nkag siab txog qhov kuv piav no lawm yom. Ob tug keej thiab keej, heev thiab heev, tsov thiab tsov lawm ces nej tsuas saib tus twg muaj li las thiab tus twg muaj xab ntxwv keej nrawm thiab lub vais plib los yog tias lub tswv yim zoo tshaj ces tus twg uv tshaj ntse tshaj ces yeej xwb xwb. Yog li ntawd thaum kawg txawm nyuj qaug tswg qaij los tus ntawd yog tus seem, tus ntawd yog tus ciaj, tus ntawd yog tus yeej na. Ho tus ruam zog, tus qeeb zog, tus tswv yim tsawg zog tus ntawd swb no na. Es hnub no zoo siab peb sib ntsib li no xwb phooj ywg. Peb mam sib ntsib dua lwm qhov video na. Nyob zoo txhua leej txhua tus, sib ntsib dua, goodbye.